Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс имырӡкәа иаарго атрадициақәа иреиуоуп аҽтәы спорт хәмаррақәа. Аҽааӡареи азыҟаҵареи ҷыдоу азнеишьақәа амоуп. Урҭ ирықәшәоз, насгьы абаҩ ҷыда злаз аҽыбӷаҟазацәа Аԥсны иагӡамызт. Иахьагьы урҭ ркәал инҭагылаз, ҳабзазара иахәҭаку аҽыбӷаҟазацәа ҳамоуп. Даҽакалагьы ҟалашьа амамзар ҟалап, зыԥсеиԥш аҽы бзиа избо амилаҭ рыҟны. Кавказ ажәларқәа рыԥсҭазаареи ркультуреи ҭызҵаауаз апрофессор Ковалевски абас иҩуан: «Аԥсуаа аҽырҩрақәа бзиа ирбоит, аҽыбӷаҟазара аганахьала ирыцназго дыҟам. Иара убас бзиа ирбоит ахысра. Уи ада аҽыбӷаҟазаратә мҩақәак мҩаԥыргомызт ҳәа». Аԥсуеи аҽи реизыҟазаашьа хаз дунеины иахәаԥштәуп. Уи иаауеит аепос аҟынтәи. Иара афырхаҵа хада Нарҭ Сасрыҟәа даниуаз иит иҽы Бзоу. Иҟалаша адыруеит, афырхаҵа ихьша адыруеит. Уаҵәы ихьшагьы, шықәсык анаҩс ихьшагьы, иаҳҳәап, иара идыруеит аҟынтәи ианаҳәоит. Анцәахә ыҟоуп аҽы иазкны. Иаҳҳәап, иҟоуп аҽы ахьӡ Аҟармыџ ҳәа, Нарҭаа репос аҿы Аҟармыџ, Аҟармыџь, ус еиԥш иҟоуп. Нас Алоу аҽыхәа ду, Сасрыҟәа иҽазыҳәа ус ахьуԥыло ыҟоуп, Алоу аҽыхәа ду ҳәа. Алџьықә ахьӡуп, иаҳҳәап, аҽы, Алџьықә. Ас ани аҿаша ҳәа, абас еиԥш ахьӡ ыҟоуп. Кәны, Нагәагәа, Ԥыс рҽы ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Адунеи атәылақәа жәпакы рыҟны аҽтәы спорт хәмаррақәа ныҟәаргоит. Ҳара аԥсуаа урҭ ҳрылаҩашьом иҷыдоу ҳмилаҭ хәмаррақәа рыла. Ҽыла аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа акыр аинтерес зҵоу аицлабрақәа ҳамоуп. Урҭқәа зегьы хара имгакәа ҳарзааҭгылоит. Уажәы иааркьаҿны Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт аҭоурых. 20-тәи ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа реихьӡарақәа шьардоуп. Абиԥарақәа еиԥмырҟьаӡакәа есышықәса Асовет Еидгыла ажәларқәа рыспартакиадақәа рхы рыладырхәон аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә хкы аҟны. Реихьӡарақәа рзы аӡәырҩы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа рыхьӡоуп. Раԥхьаӡа акәны уи аҩыза ахьӡ даԥсахеит Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Иури Ԥлиа. Аԥсуаа ичеиџьыка, иҽыбӷаҟазара, иуаҩра. Вот, аҩбатәи ҭыԥ ааннакылоит ҳәа са исыԥхьаӡоит аҽыбӷаҟазара. Аксенти Ҭарба ҩынтәны аспартакиада далахәхахьан. Иара еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны иҟазара ааирԥшхьеит. Аҳәаҟьаразы Асовет Еидгыла дачемпионхеит Золотинска Аншба. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Аҽыбӷаҟазаратә ҭоурых бзиа змоу қыҭоуп Тамшь. Уаҟа еиҿкаан аҽтәы спорт клуб «Хазына». Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа инапхгарала адәы ашҟа ицәырҵит аҽыбӷаҟазацәа бзиақәа. Аха аибашьра ианалага, Тамшь иҭакыз аҽқәа ганы ирҭиит аӷацәа. Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазара аҿиараҿы рлагала шырацәоу азгәаҭатәуп Далаҭбеи Ачбеи Шулиа Лакрбеи. Урҭ рыбзоурала Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых иадыруа иҟалеит гәыԥҩык аҽыбӷаҟазацәа. Еиҳа ибжьаратәу абиԥара даҵанакуеит жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа. Амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа хәҭакахьала ирныԥшуеит ажәлар рҭоурых, ркультура, рҵасқәа уҳәа. Ҽыла аҵәеигәыдҵа ари аԥсуаа жәытәнатә аахыс биԥарала еимардоу милаҭ хәмарроуп. Аԥсуаа ҭоурыхла лассы-лассы рыԥсадгьыл ахьчара рықәшәалон. Убри аҟнытә еснагь еибыҭазар акәын, ргәырҽанызар акәын. Аҵәыршәра ҳәа ззуҳәар ауа ари аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара аибашьра иахылҿиааз хәмарроуп ҳәа иԥхьаӡатәуп. Иахьатәи аамҭазы иҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара анимҩаԥырго ахәмарра ахатә ԥҟарақәа шьақәгылахьеит. Хыхь ишаҳҳәахьаз еиԥш, уажәы урҭ ҳарзааҭгылоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәмарра мҩаԥыргоит адәышшарақәа рыҟны, аха аваратәи аштрафтәи ацәаҳәақәа алдоуп. Аура зуроу адәы 120, 100 метра аура амоуп. Фҩы-фҩы аҽыбӷаҟазацәа еиндаҭлоит, аха акомандақәа ирылагылазар ауеит аӡә дзыҵымҟьар, ма даҽак ихьыр дзыԥсахуа. Аӡбаҩ хада аҽы дақәтәазароуп, инапаҟны икызароуп арыцхәқәеи аки-ҩбеи зну адыргақәа, аицлабра анцо аҵәа зыршәыз иааирԥшыз алҵшәа ахәаԥшыҩцәеи амаӡаныҟәгаҩи идирбаларц азы. Иара убас аҽы зҭагьежьуа ацаха ҟаԥшь зхарԥоу аҵәқәа рааигәара игылазароуп аӡбаҩ ицхырааҩцәа. Ахәмарра дамазар ахәҭоуп алҵшәа анызҵо амаӡаныҟәгаҩ. Аҽыбӷаҟазацәа злахәмаруа аҵәы 2 метрак инеиҳаума уҳәа аура амоуп, унацәкьарақәа акәшаратә иҟоуп. Араса алаба иалырхуеит. Имбрырц азы ииашазароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҽыбӷаҟазацәа рхы иадырхәоит акалам. Аӡбаҩ ашәыршәыр дасуеит. Ахәмарра алагамҭазы акомандақәа еиԥылоит адәы агәҭан. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа ааныркылоит ашьҭахьтәи ацәаҳәа инахысны. Ахәмаррҭатә дәақәлара аӡәгьы изы иҟалаӡом иҵҟьаз ида, аӡбаҩ даҽазнык ашәаршәыра дасуеит, иара ихатә гәаԥхарала далихуеит аиндаҭлара аԥшьызго. Уи имырццакӡакәа иҿынеихоит иандаҭло акоманда рҿаԥхьа 20-ҟа метра инаскьаганы иҵарсуа аҵәаҭа агьежьразы. Абраҟа ихадароуп, ҟараны иԥхьаӡатәуп ахәмарра иалагаз адәы агәҭа иҩышаанӡа инапаҟны иҟоу аҵәы каижьыр ҟалаӡом. Ажәакала, иара идәы азбжа данахыслак ауп аҵәа аршәра азин анимоу. Ибзианы иазыҟаҵоу аҽы ианыруеит аҵәы шазааигәахаз, уи аҭагьежьра аамҭа шааиз. Иара убас уи ишьҭаларан иҟоу аҽыбӷаҟаза иҽирмазеиуеит. Уи дыцҟьар ҟалоит аҵәы иҭагьежьуа иҽы аԥхьатәи ашьапқәа иалдуу ацәаҳәа инархыслак. Аха убри аан ишьҭаларан иҟоугьы ацәаҳәа дахымскәан дгылазароуп. Аҵәы аҽыбӷаҟаза иаахар ҩ-кәаталак ахыԥхьаӡалоуп акоманда. Аҽы иаахар акы. Амала ажәҩан ишху аҵәы зкыз ҩ-кәаталак икоманда иазааигоит. Анаҩс иҭагьежьраны иҟоу аҵәы зыршәыз иоуп. Шаҟа ирласны иҽы аханкылар илшаз аҟара иҽазыҟаиҵоит аҭагьежьра, иҽы ирҭынчуеит. Абас еикәшоит ахәмарра, рыфҩык адәы иахысаанӡа. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа рыԥсахуеит, ахәмарра аҩбатәи ахәҭа нарыгӡоит. Аҵәы игәыҵаҟны иҟалаӡом ацаха ҟаԥшь аҽы аԥшьшьапык ҭамгьежьыкәа ацара, аҽы ҭагьежьаанӡаҵәҟьара. Аӡәы ҩынтә дыхәмарыр ҟалаӡом. Аҽы ахы узнымкылакәа аваратәи ашьҭахьӡатәи ацәаҳәақәа рхысра аԥҟара еилагароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҵәы андыршәлак ашьҭахь аҽы ақәыргьежьыр ҟалаӡом, иамоу ахырхарҭа шамоу ацаха дҭагьежьроуп. Иҟалаӡом иара убас аӡбаҩ иажәа имакра, џьара еилибамкаарак ҟаларгьы акомандақәа рхаҭарнакцәа роуп иалацәажәо. Ахәмарра уадаҩуп, ишәарҭоуп, аҟыбаҩ уламзар, уазыҟаҵамзар, аӷәра унапы ахьаагара улшом ари амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә хәмарра. Ҽыла ампыл асра, аригьы жәытәӡатәиу еицлаброуп, аха аҵәеигәыҵа ашьҭахь ауп ианцәырҵыз. Ашьапылампыл иаҿурԥшыр ҟалоит аԥҟарақәа рыла. Зегь реиҳа ихадоуп ампыл чаганла амба аҭаршәра. Аҽқәа акыр аџьабаа дзырбо хәмарроуп. Иара аҽыбӷаҟазацәа рзыҳәангьы акыр ишәарҭоуп. Аха аԥсуаа аҽы абӷа иаласан ахаангьы. Аҽылампыл ихәмаруеит фҩы-фҩы аҽҟазацәа. Излахәмаруа ачаган ахьӡуп. Амҿы иалхзароуп. Аихаӡа ма егьырҭ амаҭәахәқәа ирылхзар ҟалаӡом. Аура метрак аҟара амоуп. Ампыл ҭашәаратәы ахы аахагьежьаауп. Акаҭа аҭасаны иҟарҵоит. Абраҟа хадара ауеит ачаган агәаҩара. Ампыл абжеиҳара аҭашәозар, аӡбаҩ ачаган ахәмарра иалеиҵаӡом. Ирыԥсахроуп. Ампыл абжа лҭашәо иҟазароуп. Избанзар, аиндаҭлара анцо ампыл шьҭызхыз ичаган ианаслак ахала иҭшәароуп. Иҭымшәо иҟазар, аиндаҭлара ашәарҭара ацнаҵоит, акаҳарақәа рацәахоит. Иара зчаган гәаҩоугьы ааха дагоит. Шықәсык знык имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат даҽа ҩаӡарак амоуп. Қыҭақәа рыбжьара иалкаахаз аҽыбӷаҟазацәа араҟа изтәу араион ахьӡала иқәгылоит. Аҽырҩра, аҽылампыл, аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи, абарҭ ахкқәа рыҟны ицо аиндаҭларақәа џьбароуп. Убас иреибамҭоу ахәмарра ахатәра аадырԥшит аҽылампыл аҟны Гәдоуҭааи Очамчырааи. Длинный пас, но мяч не находит никого. Аиндаҭлара ахыркәшара минуҭк шагыз ампыл шьҭызхыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Џьамал Ҳалуашь Очамчыраа рымба аҭаршәра илшеит, алҵшәагьы иҟаиҵеит. Аамҭа ҵакгьы рзымхеит аҽыбӷаҟазацәа, уаҟагьы еиҭахеит. Ахәмарра аԥҟара еилагарақәа рацәаны иацын, аццакрагьы ҳаракын, убри аҟынтәи иҽыжәҟьаны ааха заузгьы маҷымызт. Афиналтә еиԥылара ҟалеит ухаҿы иаанхо хҭысны. Еиҭах иацҵаз аамҭа иабзоураны, Гәдоуҭа араион ҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарицәа ирылшеит мпылк иабзоураны аиааира агара. Аҽлымпыл аҟны хықәкы хадас иҟоуп ампыл амба аҭаршәра. Ампыл шьҭызхыз иаразнак амбахь деихоит. Ахьчаҩцәагьы иаразнак имхра иашьҭалоит. Аха аҽыбӷаҟаза илшоит иҩыза ампыл имдара. Аццакра ҳарак аамҭазы уи зылшаз ахәаԥшыҩцәа рнапеинҟьара иаԥсахоит. Ампыл амба аҭаршәра зылшаз кәаталак азааигоит икоманда. Еиҳа ирацәаны ампылқәа дазыршәыз акоманда аиааира агоит. Ахәмарра 15-15 минуҭ азыԥҵәоуп. Актәи азбжа ашьҭахь ԥсшьароуп. 15 минуҭ рнаҩс аҩбатәи азбжа иалагоит. Ари ахәмарра аҟны дыҟаӡам амбахьчаҩ. Иҟалоит харантәи амбахь ампыл аршәра. Амба ашьаҟа иаахаргьы ахәмарра иацҵахоит, хыла аҭаршәрагьы алшоит. Ажәакала, излаҭауршәлакгьы ҟалоит. Ампыл адәы аваратәи ацәаҳәақәа ирхысыр, иахьахысыз аҭыԥ аҟынтәи ахәмарра иалагоит. Аҽылымпыл адунеи аҟны ишәарҭоу аспорт хкқәа иреиуоуп, аха аԥсуа милаҭтә еиндаҭлара хкы есышықәса аҿар адулоит. Ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара, аҭарчеи, абызшьҭыхра уҳәа егьырҭ аԥсуа милаҭ ҽыбӷаҟазаратә хкқәа рыԥҟарақәеи рҷыдарақәеи ҳарзааҭгылоит даҽа нҵамҭак аҟны.